Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov uas saib thiab pom sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv coj nej mus saib ib lub roob uas yog Hmoob hu hais tias roob Kab Tim los yog Nplog tias Phub Xam Phas no na. Nws muaj txoj kev ncua ntev los yog muaj khuam nyaus li ntawm 100 tawm kilomev no na los hais na. Mas lub roob no mas nws qhov chaw uas los xaus mas yog nyob rau ntawm no na, ntawm tus ncej fais qhov nej pom ntawm no na, no lawm nram hav me ntsis. Ho qhov no lawm pob pem no na, pob pem cov huab dawb dawb no na, lawm pob pem ub, pob pem na. Qhov no mas tseem tshuav deb heev na, qhov no pem na. Kuv yuav caij tsheb raws lub taw roob qhov no lawm pob pem, txog puag pem cov huab dawb dawb no mas nws tseem tsis tau kawg ncua na. Nws nyuam qhuav tau thaj tsam li 30-40 kilomev xwb na. Qhov no lawm pem na. Mas lub roob no mas haj tseem muaj nyuag, lawv hais tias phim nyuj vais los yog tej niag tsiaj loj ntawd na, tsiaj phem ntawd na. Lub roob no pob saum cov ntsauv huab dawb dawb puag saum no na. Lub roob no pob sab nraud ces yog nraum dej Nab Ngas, ho yog sab tom no ces yog dej Nab Khoom na. Nyob rau ntawm dej Nab Khoom thiab Nab Ngas kem nruab nrab ces muaj khuam nyaus heev ne lub roob no na. Ces pob saum ncov roob saum no haj tseem muaj tej niag tsiaj kauv mos lwj npua teb dais nyuj qus tej ntawd na, tseem tshuav coob na puag saum no na. Es ib pliag kuv mus txog pob pem ib nta roob kuv mam li rov qab thaij nej saib hais tias lub roob no tseem tshuav deb npaum li cas na. Peb soj qab taug lw mus seb nws yuav haib npaum li cas na. Ib tsoom phooj ywg, tam sim no kuv kuj nqes los txog rau hauv lub qab taw roob uas yog txoj kev mus rau pob pem hauv ntej no thiab yom. Nyob rau tej kev hauv lub qab taw roob no, niam txiv pej xeem kuj tuaj ua tej nplej tej pob kws loj raws kev na yom. Kuv los pob tim lub roob no los na puag ta na. Xav ves las los tim no los thaj tsam li 40 nas this na, ces los txog qhov no. Qhov puag ta kuv hais nej mas yog qhov pob pem ub puag pem tseem mus tsis tau txog na, ib pliag mus txog mas mam thaij rau nej saib thiab nce mus kom txog rau pob saum hauv roob kiag na. Txoj kev tsheb no mus ces yuav mus nce rau lub roob no ces mam ntxeev rau sab pob nraum peb lub zos na. Peb sawv daws soj qab taug lw nrog kuv mus na, seb yuav haib ua luaj li cas na lub roob no na. Tsis muaj mus koob li ces sab tes haib hnub co heev los lam saib na. Kev kuj yog phem kawg nkaus thiab rau lub caij ntuj nag no. Yuav luag ntog lug, nres tso nres tso, tsis tau hauj lwm. Tsoom phooj ywg na, tam sim no kuv los txog ntawm cov huab dawb dawb puag ta kuv hais nej lawm na. Kuv los pob sab nram no los na, lug kev los. Ces thib no kuv yuav nce qhov no ntawm lub me roob no sab nraud, yuav mus nce hla lub roob no ib kem nruab nrab mus rau nram peb zos na. Ces ntawm no ntawm cov liaj no ces yog thaum ub yog Kaus Loos niam tais yawm txiv lawv lub qub zog ntag. Ntawm no na, cov txiv txhais txiv plab nyug no na, no ces thaum ub Kaus Loos niam tais yawm txiv nyob qhov no ntag. Tab sis lawv khiav mus nyob nram hav no lawm na. Lawv pem qhov no nram hav nrad, lawv nyob nram hav ntawd na, Kos Loos niam tais yawm txiv lub zos. Ces thib no kuv yuav nce lub roob no na, mus txog pob saum ncov roob mam li ntsib nej nyob rau puag saud na. Tam sim no ces kuv yuav nce roob lawm ntag na. Le ib xwb na. Tau kev nce tiag tiag na. Le ib xwb na. Nce toj tiag tiag li. Peb pab kwv tij kwv lwj ua teb saum no na. Tam sim no kuv kuj nce nto plaws pob saum roob no na cov phooj ywg na. Kuv los pob nram no lawm na, ces lub roob ntev ntev ces na, kuv los nto saum roob no lawm na. Qhov no lawm tod ces tav tav lawm xwb na. Nto plaws pob saum roob no. Siv sij hawm los pob nrad los pab mas li 1 xuab moos thiab 20 nas this na. Tab sis lub roob no tseem tsis tau kawg na, lub roob no nyuam qhuav ntshe tau li thaj tsam li 40 tawm kilomev ntawd xwb, tab sis kev phem phem yom, ces maj mam los xwb ces kuj yog los tau li no xwb na. Lub roob no mas loj thiab ntev tiag tiag. Lub roob no yeej tsis muaj ib tug niam dej uas yuav los hla tau li na. Cov niam dej me ces yeej ntws ob sab ob sab lawm xwb na. Los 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 ces kuj muaj tej lub roob tsuas li no thaiv thiab. Ntawm no ces kuj yog lub qub zog Qab Loos Khas na, Hmoob hu li na. Yog lub qub zog Qab Loos Khas na yom. Ho tim no ces yog tim qub zog Hav Lauj Kaub no na. Hmoob tuaj ua teb pob tim no, ua teb xa nas yug qaib yug npua yug nyuj puag tim no. Lub roob nej pom me me pob tim no ces yog lub Tsua Chij na. Ces lub roob es kuv hais ntev ntev no ces nws mus qhov no pob tom ub tod na, mus tom lub me nyuam roob tshwm ntse ntse no ua pob tom puag pem ub lawm. Ces kuv yuav mus ntawm no na, kuv yuav mus ntawm no lawm sab nraud ces txoj kev tsheb ces nws mam li raws lub qab raws roob no sab nraud tuaj mus pob pem thiab. Tab sis twb yuav txog peb zos lawm ces kuv yuav mus tsis txog na yom. Lwm zaus yog tias tau mus no mam li thaij kom mus kawg nkaus seb yuav deb npaum li cas na. Lub roob no es sib ntsib li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Lub no kuj yog lub tsua Mos Nyab. Ces kuv mus nram hav rau nej saib yom. Tam sim no lub noob yuav poob lawm. A kaj nyob rau pob pem tej toj roob no ces zoo li no na, thaum yuav tsaus ntuj na. Coob heev na, tsis muaj tus tes tuav koob thiab, ib txhia ib sab tes tuav ces coob heev na, lam saib. Xov tooj los xov tooj qub li qub ces lam saib na. Yuav mus ntawm kev tsua no ua nrad lawm na, ces ob lub pob tsuas no kuj yog muaj ib txoj dab neeg ntev kawg nkaus li thiab. Lwm hnub mam li piav rau nej mloog na. Cov tsheb sab dhau lawm ces maj maj mus so. Lub pob tsuas no yog tus txiv, lub tim no, lub no yog tus txiv, lub tim no yog tus niam no yom. Dab neeg no tab sis lwm hnub mam li piav rau nej mloog. Tam sim no ces maj mus tsev mus so na, rau qhov tias caij tsheb los ib hnub no sab kawg nkaus li lawm. Lub noob yuav poob lawm. No kuj yog ib txoj kev uas los pem ua xa nas puag pem. Ces kuv yuav pais qhov no nraud ces ntxhab toj ces peb sib ntsib li no xwb. Mam li nyob zoo nej sawv daws cov uas caum kuv los txog lub sij hawm no na. Sawv daws nyob zoo. Los puag pem no no, thaij me rau nej saib ntxiv na phooj ywg na, lub roob no tseem pais qhov no pob tim no lawm na, pob tim qhov pob ntais pob tim no lawm thiab na. Peb zos ntawd na, peb zos nyob puag tom no na, lub roob no pob tim na.